Halo, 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 próba mikrofonu. Ja jestem Aga, a to jest Niklaus, albo na opak. Gramy w Dirta i kto wybiera pierwszy, ja czy ty? Ja nie mogę. I będziemy się... A tu jest kamera, ja tu patrzę odruchowo. Będziemy się ścigać. Będziemy się ścigać i ja wygram. Najprawdopodobniej. Ja sobie wezmę Zendenzub. I... Taki, o, taki. Teraz ty. No i co ja mogę, moi drodzy, powiedzieć? Dirt... Jak ten Dirt ma podtytuł? Dirt... Showdown. Body Showdown. Najnowszy jest Rally, to jest Showdown. Jeszcze go na tubie... Jeszcze go nie było na tubie. Także będziemy się ścigać, jakby ktoś chciał kupić Dirta sobie tego, to zapraszam na G2A. Będziemy jechać w Miami, Aga gra na padzie, Aga pokaż pada. Pad od Xboxa 1. Ja gram na klawiaturze od komputera. Od zawsze. Od zawsze. I... no i będziemy jechać. Ja mam trudniej, ja nie wiem gdzie ja jestem w ogóle, u góry. Dobra. Bo wiecie, na padzie to można przynajmniej prędkość regulować. Nieprawda. A- No, ja wolę na klawiaturze. No, ale Aga gra na padzie, a ja na klawiaturze. No i już się zaczyna. No. Jest tutaj, gramy na najtrudniejszym poziomie trudności. Jest oprócz nas chyba 4 przeciwników sterowanych, jak to się mówi, z komputera. No, mi idzie wybornie. Jak się hamuje? Nie powiem. Na, nie no, chyba na B, albo na A. Jezus, jak ten pad drży. Jak tak można... O, sorry. Steama włączyłem. Napady drży, żeby było realistycznie. Co to Jak jest się... realistycznego? Ja nie wiem jak się odpala tego nitro na klawiaturze. A jak się to robi? Nie wiem. Też. Już nic nie pamiętam. No to, moi drodzy, jedziemy bez tego. Jedziemy bez nitra. To ty jesteś piątka? Jak nie? Nie ja. Gramy w ogóle 10 okrążeń, także to będzie mordercze. Ja jestem w tym momencie 5 na 8, Aga jest 6, czyli za mną. To tu te beczki poustawiam. Beczkarze. Beka stypa. No ja raczej tu się nie widzę, żebym to wygrał, bo nie wiem dalej jak się odpala. Może na kontrolu, nie. Na alcie, nie. Shift, nie. Tab, nie. Z, C. O kurwa, nie, tu się kamera zmienia. N, M, F, G, O, udało mi się, ja odpaliłam. J, K, L, E, R, T, Y, U, I, O, T. No nie odpalę, no nie wiem, no. Nie idzie chyba. I tak jestem lepszy. Dlatego, że ja muszę grać na padzie. Na Enterze? Nie. Nie jest tak, na frajerów wcale. Nie wstyd mi przyznać wcale. Dobra, ty jesteś 6. Dobrze, dobrze. Dobrze, ile jest? To już jest 4, to są króciutkie okrążenia. To trzeba będzie jeszcze jedne zagrać, bo będzie za krótki materiał, nie zarobi się na nim. W ogóle nie wiem, czy żeście drodzy widze zauważyli. O! Ale jak się gra na dwóch, to grafika wygląda jak z Playa 2. Także nie jest za pięknie, o wiele ładniej jak się jedzie w pojedynkę. No ale takie były czasy, takie były ograniczenia sprzętowe. To jest stara gra? No... Ale ty też jesteś stara, to po co mi taka? O! No. A ja byłem przed chwilą drugi, a ja jestem 4 nagle. No frajer, a powiedziała ta co jedna... Nieważne. No! Jedź! Na 5. Jeszcze. A już jesteśmy w połowie. Nie! Także moi drodzy, kibicujcie Niklausowi. Piszcie tak, Niklaus. I łapki w górę dawajcie, to na pewno wygram. Ja już oczami wyobraźni widzę jak te łapki idą, to mnie już się ten... Ja już czuję pieniądz. Aga, koła nie masz w ogóle. Jak ty chcesz dobrze bez koła jechać? Nie chcę. To co jest? No wdupiła żeś. Dostałam na łapę. Oj, jestem drugi. Dobrze.
Jedź! To nitro se odpal. Przecież odpalam. Ja nie odpalę, bo ja nie wiem jak. Już nie jak grać. Ile jest? 7. Ej, ale czemu ty dopiero 6 robisz okrążenie? Aha! Bo nie walec. Bo jakie ty tam Aga piruety robisz normalnie. Cudowne. To w ogóle nie ma Kurwa. sensu. A ty żeś tak jeździła kiedyś po torze wyścigowym. Miami. No. Ci nie mówiłam. A. No ja tylko czołgiem jeździłem we wojsku. Jak byłem we Wehrmachcie, jak mnie wzięli. Nie no, jak byłem we wojsku w tym batalionie wojsk pancernych w Kołobrzegu, to tam czołgiem jeździłem i tam kolegę takiego uratowałem, bo on wyszedł na plac, a tam czołg jechał i ja się rzuciłem na niego i go odepłem do rowu. No i kurwa. I on przeżył, a tak by umarł. No i taka historia. Z życia No bo- wzięta. No co to jest za durny pomysł z tymi beczkami tutaj, no? Nie rozumiem. A Po bo co? jak jechałaś po ulicy autem, to nie było beczek. Nie było beczek. No bo to jest bez sensu w ogóle. Ja nie gram w to. Boże, jak słabo. A to już 9. To na klawiaturze to tak jak jeździłem w wyścigówkach 10 lat temu. Jak jeszcze pada nikt nie miał praktycznie. No, chyba że ktoś miał konsolę. Tak jak się powinno jeździć. Ja, no, na klawiaturze we wyścigówkę. Tak. Szczególnie, że nie idzie prędkości w ogóle regulować. Szczególnie, że to chyba po to masz hamulec i nie trzeba tego Ramulec. Który ty jesteś? Przecież ja jestem 3 przed tobą, to co ty w No ogóle... i co z tego, ale to chyba jadą te auta. Co ty nie? chcesz osiągnąć? Ale ty zaczniesz... No dobra, no. Nie no, 4. Odpal se Aga. Nie, ja już nie. No już blisko. Nawet się zabić nie można. Nie, bo ja mam Już jeszcze blisko. jedno do... Aha, Ostrożnie jadę. może ci Aga przejechać? Aga, opowiedz w tym czasie historię na przykład jakieś śmieszne, jak zdawałaś prawo jazdy. Nie było nic zabawnego. To To tak... było straszne. W ogóle nie polecam nikomu, jak ktoś się zastanawia, czy iść na prawo jazdy, nikt nie idzie. Jeździcie taksówkami. Mi zawsze mówili, że jak chcę prawo jazdy, znaczy to, żeby robić. No To teraz jest za dużo stresu, włosy wypadają, człowiek No. nie śpi po nocy. Aga się taka łysa zrobiła przez te prawo jazdy, normalnie cała łysa. No, Aga 8, ja 4. Nie podoba mi się ta gra. Czyli Nie takie polecam. po- Nie pozdrawiam. Pozycje są, że tak powiem, 2 na 10. jakby to powiedzieć, uśrodkowane. O, tak to bym W określił. ogóle nie polecam też pada, niewygodne, brzydkie, czarne. Ja mam złotego, z tego, tamtego fajniejszego No, Xboxa jest to kończymy lepiej. ten materiał. Dziękuję pięknie za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, moi drodzy. To była Aga, to byłem ja. No, Hawk.